Gadwch i ni fod yn onest, dydy siarad am hunanladdiad a hunaniweidio ddim yn hawdd, yn enwedig mewn lle fel yma. Mae'n teimlo'n annifyr ac yn agos at adra. Ond y bwriad ydy gyfalu am ein gilydd ar y safle, yn yr un ffordd â gwisgo sgidiau diogelwch, harnes a hetiau caled. Oherwydd mae'r pethau yma yn achub bywydau hefyd. Gobeithio bydd y fideo hwn yn eich helpu i gymryd y cam cyntaf. Felly pa broblemau sydd gan bobl ymwneud adeiladu heddiw? Dwi'n meddwl bod y problemau'n amrywio oherwydd natur y gwaith. Falle bod nhw'n gweithio oriau hir, gweithio i ffwrw o adra yn ystod yr wsos. Mae'r teimlad o fod yn unig a methu trafod i problemau yn sicr yn un. A wedyn, wrth gwrs, mae pobl yn poeni am bres, a dyn nhw ddim yn siarad efo'i gilydd, felly lle bod yna rhyw broblem iechyd. A dyn nhw felly ddim yn mynd at y meddyg teulu a ddim yn chwilio am cefnogaeth. No one really wants to hold a hand up and say I'm struggling because it's such a dominated background of, you know, let's get forward and do the job, and it's quite hard to open up and say I'm struggling in that sort of macho environment for people. Felly, gadwch i ni weld allwn ni ddechrau newid hyn. Yn yr ychydig funudau nesaf, byddwn yn trafod ffordd syml o sylwi pan mae rhywun mewn trafferth. A be i wneud nesaf. Os bydd hyn yn achub hyd yn oed un bywyd, mae o bendant werth yr ymdrech. Da ni'n mynd i siarad am rhywbeth syml o'r enw step. Mae'n rhywbeth hawdd y gall pawb i wneud. Does dim angen hyfforddiant, does dim angen y geiriau perffaith. Mae'n syml. S-T-E-P. Sylwi, trafod, empathy, pwyntio. Y cam cyntaf ydy sylwi. Neu rhan fwy o bobl ddim deud i bod nhw'n stryglo. A nid un peth ydy hunanladdiad. Fel arfer, mae gymysgedd o bethau sydd yn codi fel y blocs yma. I think if you were to look out, you know, on a construction site and you were to look for anyone that's struggling, you know, you look for things like maybe over alcohol consumption. Are they gambling a bit more on their phone all the time, on every single app, trying to put as many bets on as they can? Are they telling you something that's happened at home? Are they isolating themselves from you as well? You know, are they coming in and usually they're like amongst the group? Are they just sort of picking the tools up and going somewhere else and working alone, or just keeping their head down and not really discussing conversations or engaging with you? Dyma chydig o bethau i gadw llygad amdanyn nhw. Mi all fod yn yfed yn drwm neu'n cymryd cyffuriau ymdopi. Pryderon ariannol neu gamblo. Problemau mewn perthynas, problemau gyda iechyd, trafferth gyda'r gyfraith, neu bod yn unig neu'n dawel. Cadwch eich clust ar agor am bethau fel. Mi fydd y pawb yn well hebddau. Dwi just ar y ffordd, neu dwi wedi cael digon. Weithiau, dos na ddim arwyddion amlwg. Os da chi'n teimlo fod yna rhywbeth o'i le, trystiwch eich hun. O'n i'n cuddiad lot o sut o'n i'n teimlo. Oedd y dynion yn wedig, diolch yn bod o'n i'n agor fyny amdan yn hawdd. Ac yn wedig yn byw mewn byd construction lle ti fod i bod y dyn mowr crym a ti fod i dangos fod bod ti'n yn brifo. Mae'n ofnadwy anodd i gallu agor fyny hefyd dynion eraill a dweud, ti'n gwybod, dyma dwi wedi bod trwy'r. Sym un ni hefo'r etybion, ond os da ni'n helpu i gilydd, gobeithio wneud o achub rhywun. Y cam nesaf, trafod. Nid trio datrys y broblem, nid pregethu. Dim ond trio agor y drws. Ella gofyn, sut wyt ti? Ti'n mi weld y hun yn ddiweddar? Mae yna sawl ffordd i ofyn, ond mae rhaid cychwyn yn rhywle. So from my own experience of working in the trade, creating the conditions is really, really important for everyone to be able to open up, to share some of the things that they're going through, etc. And creating the right culture on site for people to be comfortable in doing so. But just having somebody to maybe vent to in their perspective, you know, letting them get that off their chest could really fix 80% of their problems, you know, and sometimes just saying something out loud is sometimes half the battle. But try not to just jump down their throats and try and fix it, because it's not what sometimes maybe people need, yeah? Mae pethau bach yn gallu ni gymaint o wahaniaeth. Da ni'n gofyn chi i newid y byd, da ni'n gofyn chi i oed awran o therapi neu gwbl, da ni'n gofyn weithiau ydy bod chi'n gwrando a trio meddwl amdan sut da ni'n teimlo yn y sefyllfa yna. Mae yna lawer o bobl yn poeni fod holi am hunanladdiad yn rhoi y syniad ymhen pobl, ond dydy hynny ddim yn wir. Os oes na arwyddion yna,
mae'n iawn i ofyn. Ac os ydych chi eich hun yn cael traffaith, mae'n iawn i rannu. Nid gwendid ydy hynny. Dyna'r cam cyntaf i gael help. Felly pa mor bwysig ydy fod pobl yn cael lle i drafod heb beirniadu? Mae'n hynny'n bwysig. Rhaid dychmygu bod yna ddim byd pwysicach ar hyn o bryd. Mae'n bwysig bod nhw yn teimlo bod rhywun yn gwrando yn nhw, yn clywed nhw, sydd dipyn bach wahanol, ac yn rhaid yr amser a'r sylw iddyn nhw. Unwaith bydd y drws ar agor, dangoswch empathy. Gwrando sy'n bwysig rwan. Does nam angen i chi roi cyngor arbennig. Just triwch pethau fel, mae hynna'n swnio'n boen, ond diolch am ddeithau. Neu mae rhaid bod hynna'n anodd. A phan maen nhw'n ymateb, peidiwch â'i anwybyddu nhw. A peidiwch â rhithro i ddatrys y broblem chwaith. Just byddwch yn glust iddyn nhw. Mae teimlo fod rhywun yn gwrando yn adeiladu trost. A dyna sy'n annog rhywun i chwilio am fwy o help. Cofiwch, os oes na rhywun mewn peryg, mae'n bwysig eich bod chi'n ffonio 999. Neu ffoniwch 111 a phwyso 2 am gymorth iechyd meddwl brys. Sy'n dod â ni at y cam ola. Pwyntio yn y cyfeiriad cywir. Peidiwch â phoeni. Does dim disgwyl i chi gario hyn i gyd ar eich pen eich hun. Pwyntiwch at help proffesiynol. Eisteddwch hefo nhw wrth iddyn nhw'n wneud yr alwad a gofynnwch sut maen nhw'n teimlo wedyn. Word suicide, and you watch people's reactions to it, it is very much like, oh, it's something that we really need to push past as, I think, as a people. When someone is struggling, they won't be filled with so much guilt or shame, you know, and then they can actually pick up the phone and ask for help because they're not embarrassed or ashamed that they've got these thoughts. So just like health and safety on site, you wouldn't try and pick up a pallet of cement on your own, right? Your mental health is exactly the same. Look out for other guys within your site that you can share to offload, maybe lighten the burden, but also opportunities to signpost to other organisations. Just go for it. Take the first step. Diolch am gymryd yr amser i wrando ac i wylio. Da ni'n gofalu am ein gilydd yn y gwaith bob dydd. Dim ond ffordd arall o wneud hynny ydy hwn. Sylwi, trafod, empathy, pwyntio. Gobeithio bydd y fideo yn eich helpu i gymryd y cam cyntaf. Mi all achub bywyd.